Наци библиотеки Чӑваш Енри литература ҫӗрҫуллӑхри чи килӗшнӗ кӗнеке вулав ӑмӑртӑвне пӗтӗмлетрӗҫ. Акцие автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Наци библиотеки ҫулсерен ҫулталӑкри чи вуланакан кӗнекесене палӑртса авторсене чыслаканччӗ. Кӑҫал вара республикӑн пысӑк уявне кура вулакансем камӑн хайлавне Пӗр ӗмӗр тӑршшӗнчи чи кӑмӑла кайнӑ кӗнеке тесе шутланине пӗлме тӗв турӗ. Референдум пынӑ тапхӑрта кирек кам та чӑваш литературин ылтӑн ҫӳпҫи вуламалли 100 кӗнеке сайта кӗрсе килӗшекен кӗнекешӗн е хайлавшӑн сасӑлама пултарнӑ. Сасӑлав пирӗн юпа уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен тӑсӑлчӗ. Ҫак референдум тапхӑрӗнче ӗнтӗ вулавӑшсем питӗ хастар ӗҫлерӗҫ вулакансемпе. Референдум пирки халӑх хушшинче сарчӗҫ информаци, ӗҫлерӗҫ вулакансемпе куравсем, тӗрлӗ тӗлпулусем ирттерчӗҫ. Ҫапла вара пӗтӗмӗшле илсессӗн референдума, вулав референдумне 5000 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Чӑваш литературин ылтӑн ҫӳпҫине тӑван халӑхӑн чи паха кӗнекисене кӗртнӗ. Унта вунсаккӑрмӗш ӗмӗр ҫурринчен пуҫласа паянхи кунччен вулакан патне ҫитнӗ тӗрлӗ жанрлӑ илемлӗ хайлавсемпе ансат чӗлхепе ҫырнӑ ӑслӑлӑх литератури. Вӗсем ҫынлӑхпа кӑмӑл-сипет хаклӑхӗсене, историпе культура йӑлисене, чӑвашӑн тӗнче курӑмӗпе унӑн республика аталанӑвӗнчи тӳпине уҫӑмлӑн кӑтартаҫҫӗ. Сасӑлава пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн Александр Артемьев чӑваш халӑх писателӗн «Салампи» хайлавӗ ҫӗрҫуллӑхри чи килӗшекен кӗнеке ята тивӗҫрӗ. Вӑл 1271 сасӑ пухнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ дипломне илме ҫыравҫӑн хӗрӗ Александра Артемьева тухрӗ. Чи вуланакан вунӑ кӗнекене илес пулсассӑн кунта ӗнтӗ иккӗмӗш вырӑнта Константин Ивановӑн «Нарспи» пырать тата Леонид Агаковӑн «Ылтӑн вӑчӑра», «Юманлӑхра ҫапла пулнӑ» кӗнекисем, Георгий Орловӑн «Вутри юрату», Марфа Трубина ача чухнехи кӗнекисем. Сасӑлава хутшӑнакансем хамӑр тӑрӑхран кӑна мар, Тутар, Пушкӑрт, Мари республикисенчен, Самар, Чӗмпӗр, Тюмень, Мускав, Красноярск облаҫӗсенчен, ҫавӑн пекех Раҫҫейри тӗрлӗ хуласенчен пулнӑ. Темшӗн вулакансем ытларах ҫав темиҫе ҫул каялла ӗлӗкрех тесен те юрать, ҫырнӑ авторсен кӗнекисене питӗ юратаҫҫӗ. Ҫак Салампи те, анчах та ҫак 100 кӗнеке хушшинче пирӗн хальхи вӑхӑтра ҫыракан авторсен кӗнекисем те пулнӑ, вӗсем те пӗртте япӑх мар. Ҫавӑнпа тархасшӑн вулакансене те чӑваш ҫыравҫисен кӗнекисене вулӑр тесе калатӑп. Мӗншӗн тесен хальхи саманара уйрӑмах ҫак чун апачӗ, кӗнеке вӗт-ха вӑл чун, чун апачӗ пире питӗ кирлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Игорь Зверев.